Järvisuja posti Koivukylä parkkilassakin keset puru. Ui, se on kena Vaat kaikki mersut. Tere kõigile, me jõudsime oma kajutisse. Ja siit on selline vaade. Ja Saara jälle kriiskapsin. Nii, ja siin on meie toit. Ja Saara. Yes. Jälle seal kuskil. Siin on meie toit. Gang shit, jou. Jou. Saalika. Ma olen ikka veel video peal. Võtsin täna meid filmi. Okei, näe võtta. Nüüd me lähme meie ilusa laeva peale ringi hängima. Siin on väga palav kusjuures. Aga turvat panid me ukse kinni soo. What you gonna do? See on jälle see video, kus sa oled. Noh, see on see, kus ma laulsin. Jaa, issa kui Mark. Nii, Mark. Mark, ära olen. Sul on pikkus mul nii. Eba vajuta siin. Ei, ma pidin ise vajutama, et oleks nagu video graafiline. Suurusest on oluline. Is a real pink. Diskoteeka. Tere, siin on siis meie järgmine riik. Meie järgmine vaatamisväärsus. Yes. Kuidas seda pöörd? Meie järgmine vaatamisväärsus. Wow. Erik. Wow. Anyway. Wow, see väli tavel. Vaadak, mis ma leidsin. Kunagi müüd Eestis ka neid. Aga siis neid enam. Ei müüdud. Anyway, ma võtsin natuke neid. Ja sellisesse 11 kotikesse. Näe, vaata, pljop. Kus? Pljop. Nii, siin on siis meie 7-11 haul. Saara ostis sellise Starbucksi mingi asja. Ja siis mingi asja. Ja siis Erik ostis vett. Tee seda ASMR-i. Anyway, see tänav on väga ilus. Näita mind. Many tourists, much fun. Teeb ma väikse taste-testi. Oota, see peab ka siin peal olema. Sponsor me. Oh my god, on hea. See on actually nagu hea. Nagu ma ei joo kohvi, aga see on actually hea. You all should try it. Anyway, let's go on. Kas saab prügi, guys? Wow, that's a cool ass street. Kus on sadam? Seal on mingi jõuluasi. Jaa, siis Tallinnas juba on vaadis. Oh my god! Let's go check it out! Maikel lihtsalt jookseb meie eest ära. Vaata seda rungi! Wow! Seal on hippi buss. Kus sa hippi buss? Vaata seal. Ma ikka juhatas siis meid siia bussipoodi, rongi. Vaata, pikki tiksu. Nii raha. Nii excited olnud. Well, let's get going. That's actually a cool ass story. Siin saab istuda, näete. Erik, palun demonstreeri. Oota, su särk sobib siia ajaloolisesse poodi. Oh my god! Väga ajas on ümber midagi. Peaks vahva? Jaa, ma arvan, peaks vahva. Me ei sobi siia poodi väga. Enne kui kõik ära.
sama olla. Niin, järgmine valtamisväärsus meie Älä lihtis. Nyt me lähme takaisin oma kauni laiva peale, mis on kes se on seal. Siis mä jään yksin tämän maha asia, niin kuin niin. Või siis sinä jäät? Teist piti. Jee! No niin, kas minna Tallinnassa, Helsingissä või Riiga? Tegu kus? Ma mõtlesin, kus see Rootsi või rentan, kus mul ei meeldi nagu Soome. Vaatava palju raha mul läks, et no 38. Aina palju. Ei. No Mike, I'm prepared to see you lose. Muide, enne ma arvan, et kukul Eestis sain. Väga ilus jõulune Helsingi. Me oleme nii ilusad kõik erikomisi. Sure. Anyway, aitäh kõik, et vaatsite meie lõpusat videot. Kõigi teine ei taha oma videotas kunagi olla. Aiki ma tahan. Every once in a while, you know. It ain't that bad. I know I feel bad. Bye.